Khuapam ah, Zozang pam ah ken mahmah khat om a, tua ken pen a min bang kici hiam cih leh Saban ken kici hi. In tuna bel Saban ken kici lian ken, Sapan ken a cih tawh a tuamtuam in ah kilo in ah, a taktak in ah ama min pen Saban ken kici in ah, tua Saban ken i a khiatna pen Englandte le Zomite in ah sangawng ban in ah kiciamna kamciam a na kipiakna ahi hi. 1885 kum in ah Mikangte le Kawlgamte a thumveina a kido laitakin 1887 kum in ah Englandte pen Zogam ah hong lutto uh hi. Hong lutto ciangin thautang kikim loh man, galvan kikim loh manin Zomite in ah Englandte, Mikangte i do zawh nawn loh ciangin ah 1891 June kha 23 ni in ah Zozang khuapam a mual tungah kamciam kipia in ah thuciamna kinei hi. Tua kamciam ah kua teng kihel hiam cih leh Pu Kam Hau uk sung, Tedim gam sung, tua ciang Sukte uk sung le Sihzang uk sung ci-in ah ukpi thum kihel in ah, tua teng le England panin ah a makaite tua lai munah kituah in ah bang kamciam kipia uh hiam cih leh tuni a kipanin Zomite le Englandte pen gal le sa in ah i kinei nawn kei ding hi. Gal lel a om leh i kihuh ding a, gilkial dangtak a om leh i kipanpih ding a, cimawh lamsamin i om leh i kidon i kikem ding hi ci-in ah tua lai-ah England makaite le Kam Hau uk sung, Sukte uk sung le Sihzang uk sung ukpi thumte kigawm khawm in ah sial khat a ngawng kibanin tua sial si pen dankuang sungah kikoih in ah a sial mei pen a si lakah, hih banga a mei pen a si lakah, a si kitawhna in ah tua a mei tunga a bang site pen amau teng a sisan tawh hih dan a kitheh hi ci. Tua ahih manin ei teng kikalah thuciamna a palsat i om leh hih sial muatin muat ding, sial si bangin ah i si tak ding ci-in ah tua sial mei a a om sisan tawh a vekpi un ah hih dan in ah kitheh in ah thuciamna bawl uh hi ci. Tua thuciamna pen minam khat le minam khat kikala kiciamna ahih manin kikip le kikip sanin 1914 kum teh 18 kikal leitungah galpi masa hong pian ciangin Englandte in ah Zomite tungah huhna hong ngen a, Zomite aw, Saban ken ah i kiciam om mah bangin ko galmai-ah om ka hih manun nong huh zo ding uh hiam a cih teh i Zogam sunga ukpi thum teng, Pu Kam Hau uk sung, Pu Sihzangte uk sung, Pu Sukte uk sung, hih teng thum in ah i kiciamna ahih manin galmai-ah kong nusia kei ding uh hi, kong panpih ding uh hi ci-in ah Kam Hau uk sungah mi 700 kitengkhia in, Sihzang uk sungah mi 83 kitengkhia in ah, Sukte uk sungah 250 kitengkhia in, a kigawm in ah 1033, tua teng pen 1917, May kha 27 ni in ah Englandte gal huh dingin Tedim panin ah Piantit gamah na na kuan uh hi cih tua Saban ken i a khiatna. Minam khat le minam khat tua dana kam a kiciam takteh sisan tawh kam kiciam ahih manin a hun a tun ciangin tua kamciamna pen a pelsat ngam om loin luang le ban vei in ah kam